Аш догӀал шу яри. Яра гардеробных лаьцна аш чӀогӀа дукха хоьтту, именно хӀара угловой ерг юй, дукхагӀа ерг хӀара хоьтту соьга. Ас гӀонах лаьцна дуьйцур ду шуна, директ чу аш дукха язйо, со хӀоранна объяснить дина ца йолу. Шуна интересно далахь, полный ас кху чу яьккхина йолу план юй, хӀара чӀогӀа жима комната ю. Кху чу яьккхина йолу план юьйцуш, ас юха видео йоккхур ю, аш комментарийш чохь шайна интересно ду, дац хаийтича, къаьстина квартираш йолчарна интересно хуьлу. ХӀара иштта метр на метр яц ца нисло шуна. Суна ас доккха ошибка дира оцу чохь. Ну, алхьамдулиллахӀ, сан ошибка дӀанисделар. Ас иштта кхин къа ца йигара сайн дӀанислуш. Но шайн массо а хӀуманна расчёт йина елахь, квартира чохь чӀогӀа хала хуьлу иштта хӀуманна, тӀаккха и хӀума хӀокху юла, догу юла, нисчи метта дӀа ца нисло. ТӀаккха кху чуьра хӀара хӀора оьцуш йолу полочка шош юй, каждыйниг ша-ша тӀеэца езаш ю шуна, хӀара гӀутакх шош, хӀокху гардеробница яц, неӀарш, даже хӀара петля, массо а хӀума ша-ша оьцуш ю шуна, и чиркх а цу чуьра. И баьгга сан кхиниг эца безаш бу, сразу хьан ма йи. ХӀара хӀунда нисдира ас оцу чу, со муха кхиниг муьлханиг эца гӀертара, ас оцу чохь хӀара план муха яьккхира дегдуьйцуш, шуна интересно далахь, ас шуна юха хазех видео йина и кечйора. Ша йолу и комод, и бюро, и массо а хӀума, и хӀунда къастийна, даже иза, и айса хӀунда къастийра дуьйцуш. ХӀара метр на метр яц, плюс ю, мел ю, ша дика ас дуьйцур ду шуна.